Mu budget ya Malawi ya chaka chino boma linapatsidwa 109 billion zogulira fertilizer zotsika mtengo. Ndalama zimenezi ndi zochuluka ndipo zikhoza kugula matumba a fertilizer oposa 2 million. Koma lero Minister of Agriculture Mr. Sam Kawali watiuza kuti ndalamazi ndi zosakwanira chifukwa cha devaluation of the kwacha. Kodi amene anatsitsa mphamvu ya kwacha anali ndani, if I may ask? Tikukumbukira kuti pamene ankapanga devaluate Chakwera anatiuza kuti akukonza chuma cha dziko, koma lero akusintha kumatiuza kuti chuma chikusokonekera chifukwa cha devaluation of the kwacha. Pachichewa pali mwambi umene umanena kuti misiri woyipa amakonda kupanga blame zida zake zomwe. Izitu ndi zimene tikuziona masiku ano m'boma limeneli la Tonse Alliance. Anatsitsa okha kwacha, pambuyo pake akubwera kumatiuza kuti tikulephera kugula fertilizer chifukwa chonena kuti ndalama yachepa mphamvu. Pa Chingerezi chomveka bwino timanena kuti a bad carpenter always blame his own tools. Tili pa nkhani yomweyi ya subsidy, maiko a Russia ndi Morocco achita donate 40,000 tons ya fertilizer kuno ku Malawi. That is almost 800,000 bags of fertilizer. Iwo watu apereka maulere fertilizayu ndi cholinga kuti athandize alimi osaukitsitsa amene alibe pogwira. Koma chodabwitsa lero nchonena kuti Chakwera ndi gulu lake alengeza kuti azigulitsa thumba limodzi pa mtengo wa 15,000 kwacha. Ndiye mukapanga masamu 800,000 bags times 15,000 kwacha ikupasani 12 billion. Izitu zikutanthauza kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi gulu lake akufuna kusolola 12 billion kwacha kuchokera kwa Malawi osauka. Chifukwa tu fertilizer ameneyu ndi wa donation, ndipo anayenera kuperekedwa kwa anthu mwaulere osati kumagulitsa pa mtengo okwera. Mwachidule apapa ndikuwuzeni kunena kuti Chakwera ndi boma lake akufuna kuwabera anthu osauka. Iwowa atalandira 40,000 tons imene mwaulere kuchokera ku maiko amenewo anapanga masamu kuona kuti pamenepa pali matumba 800,000. Kodi titagulitsa pa mtengo wa 15,000 kwacha thumba limodzi tingapange ndalama zingati? Ndiye anapeza kuti ndi 12 billion kwacha. Ichitu nchifukwa chake mukuona kuti ali busy kulengeza kuti aliyense agule thumba limodzi pa mtengo wa 15,000. Chikhalire icho iwo apeza mwaulere. Mmene mutu ndi mmene boma la Chakwera likuchitira pa nkhani zakuba ndi katangale. Posachedwa pompa amalengeza kunena kuti ikufuna tiyambe kulipirisa zipatala. Program imene yakupangabe mpaka panopa. Koma iwowa amapita kunja ku America kaya ku Britain kumakapempha mankhwala mwaulere. Samawagulitsa amangowapatsa mwaulere kunena kuti azathandiza anthu kunoko. Iwo akalandira kumene kwa mwaulere akubwera kuno kumatiuza kuti tizilipira. How is that possible? Leronso apasidwa matumba 800,000 mwaulere kuchokera ku maiko a Russia ndi Morocco. Koma iwowa akutiuza ife kunena kuti tizigula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Bwanji osangomutsitsa fertilizer kuti afike pa 4,495 monga malonjezo awo? Ndi chifukwa chani akumukweza mpaka kufikisa pa 50,000 kwacha?